Jika kalian sudah lakukan dua ini, yang satu cara sedutnya dan cara liquidnya. Jika kalian masih gagal, potong telinga saya. Hei, asu. Teh. Teh asu. Teh asu. Teh asu. Teh asu. Teh asu. Teh asu. Oke guys, kembali lagi ke channel aku, channel Guguy Guy, channel terkece, terkeren, terkreatif. Oke guys, kali ini aku akan membahas tentang PEP. Bagaimana cara PEP yang bagus untuk para pemula seperti kalian yang mau pemula untuk nge-PEP. Dan ada dua tips agar kalian nge-PEP tidak mengeluarkan suara batuk atau ikuti dua rencana ini, kalian akan bebas dari batuk. Jika gagal, potong telinga aku. Ini adalah trik yang sangat ampuh untuk buat pemula bagi kalian yang suka nge-PEP. Oke guys, tidak usah berlama-lama lagi, akan kita tunjukkan bagaimana cara pertamanya untuk supaya nge-PEP tidak batuk ya guys. Pertama, kalian harus ikuti trik ini. Pertama, kalian sediakan PEP. Aku sudah sediakan PEP. Ini PEP dengan rokok sangat beda. Kita belajar cara hisapnya ya guys. Hisapnya tidak seperti hisap rokok ya guys. Beda. Jika kalian menganggap sama, itu kalian sangat salah besar. PEP dengan rokok sangat beda cara hisapannya. Hal pertama yang harus kalian lakukan adalah belajar cara hisapnya. Akan kutunjukkan caranya. Kalian jangan dihidupkan dulu PEP-nya, biarkan seperti ini, dan kalian ikuti caranya seperti ini. Kalian sedut, Bau meme. langsung buang, sedut, buang, sedut lagi, buang, sedut lagi, buang. Itu adalah trik pertama. Kalian sedut, buang, sedut, buang, sedut, buang. Itu aja. Harus kalian lakukan berulang-ulang. Ini adalah trik yang sangat mudah bagi kalian untuk pemula PEP. Seperti Anda yang baru mencoba-coba PEP. Hal ini dikarenakan nge-PEP beda sama rokok ya. Kalau PEP, sedut, langsung buang. Sedut, buang. Beda dengan rokok. Kalau rokok kita sedut, kita isap lagi, baru kita buang. Kalau PEP, jika Anda melakukan seperti itu, Anda akan mengeluarkan batu. Kalian akan pasti batu. Ini adalah trik yang sangat mudah. Sedut, buang. Sedut lagi, buang. Oke, itu adalah cara pertama ya guys. Oke, langsung saja kita praktekin cara pertama tadi. Cara pertama sangat mudah, kita akan prakteki. Pertama-tama, kalian harus sediakan liquid. Liquid ini adalah perasa untuk PEP. Kalian terserah mau liquid rasa apa. Yang saya pilih, yang aku pilih di sini rasa mangga. Ini mau aku beli. Langsung saja kita isi dengan PEP-nya ya. Kita isi. Usahakan jangan tertumpah. Jika tertumpah, kalian akan rugi. Karena liquid ini sangat mahal ya. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Isinya hanya 60 mili. Langsung saja kita isi. Sudah terisi semua, kita tutup lagi liquidnya agar tidak cepat geli. Kita tutup PEP-nya. Cara menghidupkannya, kalian harus ketik 5 kali ya. 5 kali, 1, 2, 3, 4, 5. Ini dia langsung hidup. Langsung ada tertera sini, baterainya ada. Ini juga ada. Jika kau mau matikan, ketik 5 kali juga. 1, 2, 3, 4, 5. Mati dia. Oke, kita langsung aja coba trik pertama tadi. Kita hidupkan lagi ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ikuti trik pertama tadi. Sedut, buang. Sedut lagi, buang. Ya. Kita coba. Buang. Sudah sedut, buang. Contoh kedua.
sedut lagi, buang, sedut lagi, buang. Anda harus coba itu berulang-ulang kali. Jangan samakan dengan rokok, itu sangat fatal. Aku akan coba samakan dengan rokok, aku sedut, aku isap lagi, pasti akan ada efeknya. Sedut. Itu sangat batu ya guys. Karena vape ini ada triknya. Vape dengan rokok sangat-sangat beda. Kita ulang lagi supaya jelas. Sedut, buang. Sedut, buang. Atau kalian mau keluarkan dari hidung bisa juga. Sedut. Oke, sekarang trik 1 aku rasa sudah kalian pahami. Mudah, sangat mudah. Cukup sedut, buang, sedut lagi, buang. Jangan sedut, bukan hisap lagi. Itu asapnya akan masuk ke paru-paru. Oke, trik pertama aku rasa sudah selesai. Kita akan lari ke trik kedua. Trik kedua adalah cara memilih liquid. Liquid ini sangat berpengaruh untuk kalian para pemula. Aku sarankan untuk kalian para pemula, lebih baik kalian memilih liquid yang mint. Sekali lagi, pilihlah liquid yang mint agar tidak ada efek sampingnya. Karena mint ini rasanya sangat enak, manis, dan terjangkau. Meskipun dia mengandung nikotin, tapi tidak sebanyak rokok. Ingat ya, trik kedua, cara memilih liquid. Saran aku untuk kalian, lebih baik memilih liquid yang mint. Jika kalian tidak paham, kalian datangi aja ke toko vape atau vape yang terkenal, sudah terjamin. Kalian tanya, apa yang harus saya lakukan jika nge-vape pertama? Dia pasti akan menunjukkan. Begitu juga dengan liquid, dia akan menganjurkan liquid ini untuk pemula, liquid ini yang sudah senior. Karena liquid sangat berpengaruh dengan kebatukan kalian. Liquid ada banyak bervariasi, ada rasa mangga dan lain-lain. Tergantung kalian suka rasa apa. Kalau aku sih sukanya mangga yang mint, lagipun juga terjangkau. Oke, kita coba lagi. Kita sedut lagi. Kita buang. Sedut lagi. Kita buang. Gitu aja, ulang-ulang. Sedut, buang. Atau kalian bisa juga seperti ini. Usahakan kalian buang dulu separuh asapnya, baru kalian sedut. Jika kalian sudah isap, langsung kalian sedut, asapnya akan masuk ke paru-paru kalian. Itu sangat tidak baik ya. Usahakan jika kalian mau sedut, buang separuhnya. Sedut. Buang separuh. Kita isap lagi. Rasa ini sangat nikmat, terasa rasa mangganya ya. Sekian dari saya, 2 trik itu sangat ampuh untuk kalian yang baru-baru pemula untuk nge-vape. Jika kalian si batu, jangan pernah menyerah. Itu adalah awal dari percobaan. Jika kalian sudah lakukan 2 ini, yang 1 cara sedutnya,
dan cari liquidnya. Jika kalian masih gagal, potong telinga saya. Itu adalah hal yang ampuh, terutama cara sudutnya, yang kedua liquidnya. Sekian dari saya, terima kasih.